Ohin dia 20 de Agostu sai hanesan loron FALINTIL F-FDTL. Serimónia ne'ebé hala'o iha kampung UPF suku Costa, aldeia Xanana, postu administrativu Pante Makasar, Oekusi, RAEOA. Serimónia hahú ho 1 minutu de silénsiu dirije husi Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato. Iha serimónia ne'e mós Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, iha nia diskursu hateten katak: Fatin ida-ne'e iha tempu portugés nian, rejime koloniál portugés, nia loke Companhia de Caçadores número 11. Ne'e unidade militár ida ke sira tau iha Oekusi atu defende rai Oekusi. Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, hatutan nia diskursu ho istória badak kona-ba loron FALINTIL F-FDTL. Tuirmai, ha'u halo rezumu ida kona-ba liafuan sira ne'ebé ha'u ko'alia portugés. Tanba ita-nia maluk barak la ko'alia portugés. I sira atu komprende ha'u sei ko'alia hotu. Ohin, ita komemora dia 20 de agosto, dia loron ne'ebé sei marka ita-nia istória hanesan loron FALINTIL nian. Tanba saida maka loron ne'e importante? Tanba iha loron ida-ne'e maka ita kotu podér koloniál Portugal nian iha Timor, depois de 460 anos de domínio colonial. Tempu ida ke naruk tebes, sékulu haat ho balu. 20 de agosto ne'e dia FALINTIL nian. Mezmu ke Komité Sentrál halo proklamasaun ba insurreisaun jerál armada loron balu antes iha Aisirimou, Aileu. Maibé 20 de agosto ne'e maka konsidera hanesan loron FALINTIL mós. Tanba iha 20 de agosto maka ita hadau paióis sira hotu iha Dili laran, hadau kuartél sira hotu iha Dili laran. I depois hakotu podér polítiku koloniál iha Timor. Tanba Dili maka kapitál, sentru polítiku Portugal nian iha Timor. Entaun, kuandu iha 20 de agosto ita hakotu podér ne'e iha Dili, ne'e loron ida ke importante tebes, loron ida ke konsidera hanesan dia das FALINTIL. Liuhusi loron istóriku ne'e, mais ou menus mensajen saida mak hato'o ba ita-nia foin-sa'e sira atu kontribui hanesan loron istóriku? Ha'u hakarak dehan katak iha 75, ami sira-ne'e mesak, ami foin-sa'e hotu. Ami joven liu. Ha'u iha momentu ne'e ho de'it tinan 26 de'it. Maibé ho sentidu responsabilidade ida boot ba ita-nia rai. Entaun, ba joven sira ne'ebé agora tuir, ami sira ne'ebé jerasaun tuan, tenke iha patriotizmu. Patriotizmu dehan katak sá? Katak tenke hadomi rai ida-ne'e, fó laran tomak atu serví rai ida-ne'e, atu lori rai ida-ne'e ba oin. Tanba ita-nia maluk sira ne'ebé mate ona, sira mate maibé ho mehi ida, katak Ami bele mate, maibé sira tuir ami ne'e sei foti lori rai ne'e ba. Entaun, ba joven sira, liuliu ba juventude sira. Amílcar Cabral, líder luta independénsia Guiné-Bissau nian, dehan katak labarik sira maka hanesan ai-funan ita-nia revolusaun. Ai ida ita kuda ai ida nia kuandu boot nia funan, nia funan ne'e maka iha sentidu dehan katak labarik sira ne'e ai-funan ne'e hanesan rezultadu husi ai ida ke ita kuda. Entaun, ami ne'ebé hahú, ami kuda hela ai ida, ai ida maka imi sira jerasaun foun. Atu tuir ami-nia dalan, ho determinasaun, ho korajen. Agora ita iha demokrasia, uluk iha partidu úniku. Entaun, tanba ne'e mós, ita bele dehan katak faze seluk ida husi ita-nia luta. Maibé agora ita iha demokrasia, ita bele la hanoin hanesan. Maibé ita-nia rai ne'e, nia mak inan ita-nian. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.